Komið þið sæl og verið velkomin í Sælkeran. Nú erum við komin hingað í Grímsnesið, rétt við Ljósafossvirkjun og hótel sem heitir Hótel Borealis, sem annars skemmtilegt hótel hérna og mikið að gerast og mikil uppbygging. Við ætlum að hitta hann Hilmar sem öllu ræður hérna, bæði eldhúsinu og hótelstjóri og hann ætlar elda fyrir okkur skemmtilega kjúklingarétt. Kíkið með okkur inn. Sæll Hilmar, takk fyrir að taka móti okkur. Þetta er blessað. Takk fyrir að koma. Hérna, Borealis, hvað er það? Hvað er hótel Borealis? Já, mjög góð spurning. Borealis er svona annarparturinn af Aurora Borealis, sem er það náttúrulega norðurljósin okkar. Og hérna, það er svona helsta tengingin við þetta orð. Þetta er svona, þetta er góð tenging, við erum á góðum norðurljósa stað. En það má kannski segja að þetta sé svolítið ruglandi fyrir á fílningarna, það engin sem mann búir í Alice. En þetta gamla Efribrú, Hótel Efribrú. Já, við erum náttúrulega upp á Efribrú. Við erum þetta, sem sagt, ekki svo langt frá Ljósafoss virkjun og já, öllu þessu virkjunum hérna. Við erum sem sagt, þetta er gamla hótelið sem var upprunalega opnað sem hótel. Og svo fór þetta í eigu ríkisins og nú höfum við aftur opnað hótelið hérna frá 2014. Og erum svona smá bæta við okkur, svona fleiri herbyggjum og fleiri fítusum og reyna að gera svolítið skemmtilegt. Býttu, hvað ertu komin upp í herbyggjum núna? Við erum að detta núna upp í 43. Já. Ég var nú að segja svolítið lindamál, ég var að vinna hérna í Galandara. Ég er búin að heyra sögur. Og hérna, já, ekki segja það. Nei. En sko, þetta eru gríðilega mikla breytingar og mér finnst ofboðslega fallegt hérna og ef maður rekur svona augun í allan hennar við. Já. Ég verð að spyrja út í hennar gróa við, hvaðan kemur svona? Já, það er ekki von að spyrja. Það er hérna, þetta er svona nokkuð stór eigendahópur og einn af eigendunum, Nonni Tryggva, hann er hugmyndasmiðurinn á bak við þetta allt saman. Og hann svona hefur þetta skemmtilega touch. Þetta er fyrst og fremst, þetta er náttúrulega bara mótatimbur. En það sem að þessi eru uppbyggingin í veggjunum. En svo aftur á móti sérðu hérna þessa grófu stólpa allir saman og þetta eru bryggjustólpar og meðal annars gömlu Reykjavíkurhöfninni. Og þetta er svona ef við gefum móttökunni hérna svolítið skemmtilegan sjarma og haft þetta svona svolítið öðruvísi. Og hérna, þetta gefur svona þetta svolítið cozy look, sko. Þetta er svolítið svona öðruvísi og ég þorði ekki að spyrja beint út, mér fannst þetta hlýtur að vera úr einhverju bryggjunni, sko. Já, já, ég held að þetta ekki einu svona illa fengi, sko. Þetta er úr Reykjavík, þetta look er svona gegnum sneitt í öllu hótelinu, inn í nokkrum herbyggjunum, út í hlöðu hjá okkur. Inn í matsal þá erum við alltaf með þessa timbutengingu og okkur finnst þetta bara fallegt og skemmtilegt. Við erum íslensk sveitahótel og þetta svona liggur beint í því þema eiginlega. Alveg glæsileg og mjög skemmtilega breytingar. Sem við nú, hér sem stöndum núna já. Var matsalur í gamla dag. Þetta er bara lobby í dag. Nú er þetta bara móttaka og lobby og rauninni bara inn í leiðinni. Þetta er þrír hlutur í einu, sko. Og það er svo sem verið líka fínt af því að hótelið er ekki stærri en þetta. Það myndar bara þá að þetta er kjarni hótelsins. Gestin er að tjekka sig inn hérna, fólk er að setja sig niður og fá sér einn drykk fyrir máltíð eða eftir máltíð og er svolítið svona að hafa það kósi hér. Sest niður hérna með bókina eða hvað sem er sem fólk vil gera. Nú eru svona litli bongolóar hérna fyrir utan. Já. Gamli bærinn, það er búin að breyta honum í herbyggi. Já. Og svo náttúrulega hér fyrir innan. Já, þetta er svona svolítið samtýningur. En já, þetta er eins og segir, það er rétt hjá og þetta er allt gistrými hjá okkur í dag. Og það er svolítið gamli bærinn og það er náttúrulega þar sem að hann Tómas Guðmundsson, Reykjavíkurskáldið, er fæddur upp alveg. Já. Þannig okkur minnst voru gaman einmitt að hafa hann ennþá í hug og við erum með gamla bækur frá honum að fólk getur gluggað í og viljum endilega fólk svona svolítið kynnist þessum listamanni. Þó sem sé taktu sér Reykjavíkurskáldið nú í dag, þá er það, þá fer það ekki mitt mála í ljóðunum hans að hann er að tala með Efribrú. Já. og svo ég það sjálfsögðu oft á tíðum. Þannig að það er mjög skemmtileg tenging frá hótelinu með það, þeir sem hafa áhuga á ljóðum og þannig tengingum. En það er sérstaklega gaman að vera að taka þann bæ í gegn núna, það sem hann rost upp, og það er okkar nýjasta verkefni og það er að breyta því, þeim gamla sveitabæ sem þá byggður 48 og breyta honum núna í hótelherbyggi. Og það hefur komið bara virkilega vel út, við erum ekki alveg búin, við erum að klára. Já. Og hérna, og það virðist alltaf að skila sig vel og við viljum einmitt, það er sama þar, við viljum halda þessu timbri og hafa svolítið gróft og ennþá erum við tengingu við þetta gamla og þá erum við komið með bara að bera steypu sem við búsa niður og reynda að hafa þetta svolítið svona rústik og enn skemmtilegt. Smart.
Og svo tók ég til því að hérna bæði hlaða og fjós og annað. Þú ert búinn að breyta því í sal og Já, það hérna það var svona eiginlega kannski skemmtilegasta verkefnið af öllu saman. Það sko að vera með hlöðu og fjós og geta búið þar upp og brúðkaup og árshátíðir og aðra mannfögnuði. Það eitthvað við það. Það myndast alveg gríðarleg stemning. Og hérna fólk dansar bara upp á borðum sama hvað ætlaði sér sko. Og hérna og það hefur reynst mjög vel. Það hefur mjög skemmtilegt þarna úti og hérna og nýjasta viðbótin sem nú svona ég kannski sýnir hann eftir þú ert að hafa rosalega opinn huga ef ég sýni það. Og það að gamla haughúsið að verða koníaksherbergi. Halló. Já. Og lyktin farin. Ekki alveg. en hérna já þetta er skemmtilegt. Já. Herðu, hingað ég komin til þess að fylgjast með að velta kjúkling og hvað ætlaði að velta fyrir okkur? Já, herðu, ég ætla að taka hérna kjúklingabringur, ætla að reyna að opna það, gera svona, opna svona umslag og fylla það með svona hálfgerðu sveppadugsel og svo vefja það svo með beikon og hérna og sjá hvert það leiður okkur svo. Já, það er svona spari. Já, við erum ekki að gera það annars leið. Spennandi, herðu, kíkjum inn í eldhús. Endilega. Jæja, þá vorum við komin inn í það allra heilagasta. Já. Og hvað á elda? Nú ætlum við að taka hérna kjúklingabringur, fylla þær, við byrjum á því að búið til svona hálfgerðan duxel. Ekki hennar klassíska duxel, en svona, bara svona léttan, sveppir laukur og hvítlaukur. Opnum bringurnar og svo setjum við inn í þetta líka smá rjómaost til að fá smá fitu, til að mýkja kjúklingin aðeins. Og þá þurfum við ekkert að vera vesenast með eitthvað smjör ofan á eða einhver olíur auka. Þetta bara nóg til þess að gera dúlmjúkana góðan. Og svo til að gera það svona svolítið sparið þá hérna vefum við hann upp í beikon líka. Já. Svona svolítið að blanda þessu saman og gera svolítið öðruvísi. Ég var til að byrja á meðlætinu. Já. Og ég ætla að hafa það svolítið einfalt. Og hérna ég ætla að rauninu bara taka sellerirót og gera hann á tvo vegu og bara þú veist það borgar sig ef maður ætlar að gera svona þá marg borgar sig að byrja á henni af því að þetta er náttúrulega stór grænmeti. Það tekur smá tíma að elda þetta af því ég ætla að fá elda þetta heilt. En við gætum gert það bara deginum undan þessuna, eða ekki? Það er ekkert því til fyrirstöðu og talan ekki sko, því nú ætlum við til dæmis að gera úr þessu bæði púri og svo svona grófa bita. Að gera púri deginum áður, eða svona maukið, það er ekkert að því og hérna, og þá er bara einfalt að hita upp daginn eftir og það, þú veist, það er ekkert því til fyrirstöðu. Það sem við gerum þá núna, þá við tökum rauninni bara botnina, því hann er rosalega grófur og það getur satt mikið drulla hinn saman. Við tökum rauninni og þetta lítur náttúrulega út eins og þetta sé svakaleg matarsóun, en það er búið erfitt að eiga við þetta. Þannig við tökum bara endan af og fáum svolítið svona flatan botn á þetta, sem er hún svona fallega hvít. Og eina sem við gerum núna til að byrja með, við bara leggjum hann á bakka, við setjum yfir hann smá olíu. Þetta er eitthvað sem allir geta gert. Setjum yfir smá salt. Og það máli vera svolítið duglega salti, við erum ekki að fara að borða allt þetta salt, þetta er bara svona aðeins til að gefa okkur smá keim. Svona. Já. Og við gerum ekkert meira, við bara bökum þetta. Þegar þetta er klárt, og sko ef maður er á kjarnhitamæli, þá er þetta, sem þá reynum við á kjarnhitanum upp í svona 80-90 gráður. Ef ekki, þá er þetta svona umþabil kannski 50 mínútur á 180 gráður. Já. Og það eina sem, þegar þetta er tilbúið, þá látum við þetta bara kólna, sem betra eiga við þetta. Og ef við ætlum eingöngu að nota þetta sem einhverja bita, þá þarf ekki einu svona að hrífa þetta meira. Þá hafði ég kannski skolað hana tölvert betur áður en við settum í ofn. En annars er þetta flysjan og það er mjög einfalt til að búa eldana. En í þessu tilfelli þá ætla ég að nota helminginn í bita og svo ætla ég að nota helminginn til að búa til mauk. Magnað. Þannig þetta er bara beint inn í ofn og við gefum þessu 50 mínútur. Næsta sem við gerum, það er fyllingin í kjúklinginn. Duxelið sjálft. Duxelið. Það eru trúabrögð hjá mörgum kokkum með þessi duxel. Þannig að ég veit ekki hvort ég megi kalla þetta duxel, ég finnst bara vel erringar á því strax. Já, sko, ég ætla ekki að kvarta, sko, og maður á þá að kalla þetta afbrigði af duxel. Við skulum kalla þetta það. Við ætlum að framlega hérna afbrigði af duxel og við gerum það með því að við náttúrulega hitum pönnu. Nú er ég búinn að skera allt sem ég ætla að hafa í þessu og það er rauninni bara svona fínsaxaðir sveppir, fínsaxaðir laukur og pínlítið hvítlaukur. Ég steiki sveppin og laukinn saman. Bara bæta mig hvítlauknum og ég vil náttúrulega mýkja hann aðeins að brennan. En svo vill ég í framhaldi af því þá kemur til að setja örlítið brandi í þetta. Það er að sjálfsögðu alveg valfrjóst. Og það er hægt að nota í rauninni hvað sem er. Það má vera koníak, það má vera eitthvað, alltaf má vera hvítvín ef út í það færi. En þetta er bara eitthvað sem ég kýs að gera og það má náttúrulega algjörlega sleppa þessu ef fólk vill það. Þetta er bara svona því mér finnst bragðið gott af þessu. Og hérna, þegar þetta orðið steikt og heitt, þá kemur til að bæta við örlitlu af rjómaost og það er þar sem að þessi fita kemur til þess að mýkja kjúklinginn.
Herru, við byrjum bara á hérna á lauknum. Tökum aðeins svona gerum hann svona ljósari og mikið mann aðeins upp. Og þetta við þurfum ekkert mikið. Það ekkert mikið sem fer inn í bringurnar. Þetta bara aðeins þetta gefur svolítið keim og það veist, það bara passa sig af því að það svo algengt að maður sé elda allt og mikið. Og það tala um eitt fjórða lauk eitthvað svona í fyrir bringur. Já, það kannski já, það kannski tvær bringur. Það ekkert svo mikið en maður náttúrulega passa það líka náttúrulega að hérna að sveppirnir náttúrulega draga sig töluvert saman. Já, já. Þannig að við svona kannski hafa meira af sveppunum heldur en að lauknum. Og svo bara þetta þarf ekkert að vera of háum hita neitt. Það má aðeins bara svona malla svolítið hjá okkur. Og það alveg hægt að bæta svo bara aðeins í eftir þörfu. Það ekkert Það má alveg. Þetta, já, já. Þetta ekkert meitlaði stein neitt hjá okkur sko. Þeir eru búin að kannski fæ smá meir olíu hérna hjá okkur. Og svo þegar við sjáum þetta orðið svolítið svona orðið steikt og svolítið fallegt. Að þá svona bætum aðeins við hvítlauk og það eru auðvitað bara smekksatriði hvað fólk vill nota mikið af hvítlauk auðvitað og hérna og það er hægt að nota í rauninni hvað sem er. Fólk vill hafa graslauk í þessu eða í rauninni sko bara hvað sem er. Það má setja út í þetta timjan á þessu tímapunkti eða aðra kryddjurtir eða eitthvað þeim dúnum. Gerir þetta svolítið að sínu? Gerir þetta sínu, það er náttúrulega nummer 1 og 3. Hvaða krydd á maður í garðinum, í súvalónum? Akkurat sko. Og svo er þetta orðið svona alveg að vera tilbúið hjá okkur. Þá myndi ég setja örlítið af, eins og þessu tilfelli er ég með smá brandi. Já. Og bara örlítið og reynum að kveiki í gíninu. Og hérna, og við eldum allt alkohólið úr þessu. Það er ekkert alkohól eftir. Þetta er eingöngu gert til þess að fá smá keim af brandiðinu. Og hérna, og það gefur okkur svona svolítið ekstra touch á eftir. Þess að við sáum þá er þetta, við erum að tala kannski teske. Þetta er engin stór útlát. Nei. Þannig. Og þetta er bara ef þetta er til upp í skáp. Við erum ekkert að hlaupa út í ríki ef þetta er ekki til. Þetta er bara svona, þá notum við bara eitthvað annað. Þegar þetta er orðið svona, já, laukurinn er mjúkur, hvítlaukurinn er eldaður, sveppirnir eru nokkuð steiktir, þá er voða gott að taka smá rjómaost. Og hérna, og við þurfum ekkert langan tíma neitt með hann. Þetta er bara, við ætlum bara aðeins að hérna. Rétta mikjan bara með það. Já, hann er bara að blönda honum vel saman. Og hérna, við bara svona aðeins, hróplum aðeins við þessu. Þetta lyktar vel. Er það ekki bara? Jú, bara mjög. Þetta er svona, þetta er nefnilega, þetta á disk lítur þetta rosalega fancy út, en þetta er voða einfalt. Það lítur mál að slá sem er svona rétti. Já, flott, það eru rétti sem ég mest gaman af. Já, akkurat sko. Er þetta rétti sem er á matseli hér hjá okkur? Ekki svo staðan er í dag, ég hef nú einhvern tíma verið með hann. Og þetta er svona, fyrir mitt leiti þá er þetta svona, ef ég er að bjóði heimsótt á sunnudegi, þá finnst mér þetta alveg kjörið. Að þá er þetta hérna, þú veist, það er þetta undirbúta svolítið deginum áður, það er alveg að gera rúlinna klára deginum áður. Það er ekkert mál. Og svo bara er í ískáp og svo bara þegar það er farið að líða þegar gestir komið, þá getum við fyrst ekki út og láta hann aðeins slakna rúlurnar og svo bara, við byrjum á setinni í opnum, svo klárum við þetta á pönnu. Þannig að þetta er svona, þetta var þægilegu réttur til þess að gera allt til boðaður. Þá ertu búin að gera eldhúsi spikkelsbann eftir það, þannig lítur út eins og aldrei gert annað. Þetta eru upplæðið tíma, þú getur verið búin að gera seljir í rótanum. Já, já, þú þarf kannski bara hálftíma undirbúning ef það. Og hérna þetta er alveg kjörið einmitt eins og segja þú ert að fá einhvern í heimsókn og það er líka það er ekkert allt, þá er ekki komið disk upp á skútum allt og svo framvegis. Þá er það kjúlingurinn. Nú er það kjúlingurinn sjálfur. Já, og þetta er svona þetta er nefnilega ekkert mál að opna, þetta er bara opna bringurnar og gera svona hálfgerða vasa á þær. Og ég hérna sko við bara byrjum innan. Sko, það er raunin að opna hvor megin sem er. Það gildir einu einu. Mér finnst einhvern veginn þægilega að gera þetta svona, en það er ekkert heilagt. Nei. Nú er það bara passa náttúrulega að hérna, skera sig ekki í lófan. Og ég íti bara hérna aðeins ofan á bringurnar. Opna bara hérna með svona, og fer ekki alveg í gegn. Opna svona, við séum svona eins og fyrirhildi. Og gerum þetta svona. Þetta taka tvær bringur. Og hérna, og það er sama, við bara aðeins opnum þetta svona. Og ef hún er ekki nóg við lopin, þá bara setjum við hnífinn aðeins svona ofan í. Lítur vel út. Já. Og það sem við gerum núna til þess að ná aðeins meira í fleti, þá berjum við þar örlítið. Það nú ætlum bara að setja aðeins plast yfir þær. Og nú getur bara hver valið hvað þeim sem er gaman að berja með. En ég ætla að nota pott. Sumir eiga ábyggla buffa marmer. Já, ég hugsa það. Og það er auðvitað þetta nota kökukefli eða hvernig sem það er. En það er fínt að nota hérna, þetta er stór, já, ég nota hnefan. Þetta er stór flötur hérna og þannig að maður svolítið jöfnu. Þannig að ég kýsa nú að gera það. Og þetta er ekkert mikið. Bara aðeins að
bara jafna þetta aðeins. Aðeins að stakka á jafna. Já, og sé svolítið svona og þá einfaldar að einmitt elda þetta heldur þú jafnt. Þá lítur þetta svona út. Það svona. Og þá eru ekkert annað eftir nema bara að fylla fuglinn. Já, það með dugselinu. Það með dugselinu. Afbrigða dugsel. Já, afbrigða, afsakið, afbrigða dugsel. Og hérna, og ég svo sem saltaði ekki dugsel á þann. En það kannski, þú veist, eru þetta bara að missa hversu mikið salt fólk vil nota. En það líka bara að reyna að salta inn í núna. Þannig að sé svo svona. Svo kemur saltið að beikoninu sko utan á. Já, akkurat sko. Og það með passa sig að nota ekki of mikið. Og ekki, þú veist, nú er ég með svona tiltölulega svona það er ekkert óbærslega rosalega mikið salt bragð af þessu salti, þú veist maður hafa mikið af þessu til þess að verði mjög salt. En það er svona sem þarf að passa sig á því að vera ekki of saltað þetta einmitt út af beikoninu og svo sósinu eftir. En ég kýs að setja örlítið af jurtum og hérna er ég með örlítið af dilli og það er náttúrulega, þú veist, það er sama þarna, það er þetta, þú veist, það þarf ekkert að nota þetta. Það er bara eitthvað sem mér finnst skemmtilegt og ég átti þetta til í ísskápnum. Dill og steinselja. Já, dill og steinselja. Og svo tökum við bara, gefum okkur hérna, notum bara skeiðina hérna, setjum hérna í miðjuna. Og við reynum að hafa þetta svona þannig að þetta kannski myndi svona eins og smá svona hring í miðjunni. Það var svo þægilegt að rúlla þetta upp og eftir. Gerum þetta svona. Og svo er, maður getur nú annaðhvort bara að rúlla þessu beint upp. Eða þá að leggja þetta á plast. Og það er svona ef að fólk á plast í skúfunni hjá sér, bara svona venjulega plastfilmu. Þá hjálpar þá oft voða mikið svona ef að maður er ekki alveg viss hvernig er best að gera þetta. Þá leggjum við bara örlítið plast hérna á brettið. Tökum bara undir bringuna. Og svo bara notum við plastið til að hjálpa okkur að rúlla þessu upp. Og þetta þarf ekki, þetta bara svona kannski svolítið snirtilegra og kannski þægilega við þetta. Þá bara gerum við þetta svona. Þetta svolítið sem að sé að horfa á sjóin koma. Að öldum það koma. Maður byrjar að koma svo beint upp. Og svo eins og maður gerir svo síðan, þá ítir maður hérna undir. Þá helst þetta í miðjunni og svo bara rúlla maður. Þetta gæti eiginlega ekki verið einfaldið. Nei, þetta er ekki flókið. Þetta er ekki sérstaklega flókið. Og það var næsta. Já, þetta er upplagður réttur, eins og þú segir, svona sunnudags réttur. Þú getur lagað þetta bara fyrir hvar dags og deginum áður. Og það er nefnilega það og þetta er náttúrulega bara gott. Þú veist, kjúklingur er rosa gott hráefni að vinna með og skemmtilegt. Og það er allir að gera kjúkling alltaf einhvern veginn heilan eða þá taka þetta bara í bitum. Og það er í rauninni alveg ástæðalaust. Það er þetta að vinna svolítið með þetta og það er þetta að fylla þetta auðvitað með hverju sem er. Þetta er bara kannski mjög skemmtilegt, mér gott að hafa smá fitu þarna inni til að mýkja hann og hérna, en auðvitað getur þetta verið hvað sem er. Þetta er, kjúklingur tekur svo vel á móti bræðið, það er endalaust að leika sig við það. Það er akkurat það. Svo tek ég beikonu hérna og beikon er náttúrulega misjafnlega skorið, sko, eða það er að segja það er náttúrulega misjafnt í laginu. Þannig ég svolítið bara sný þessu svona til þess að þetta loki hérna, að ég geri svona smá eins og kassa. Og þetta er sama og þetta er ekkert heilagt, við bara svona reynum að taka svona sirka breiddina á kjúklingunum. Leggjum þetta svona og notum bara sama plastið. Leggjum honum það og það er einmitt líka bara til einfalda okkur hérna. Það vefum við þetta upp á eftir. Mættu við nota parmaskinku eða einhverja þurra skinku í staðinn? Já, og það er náttúrulega dundur flott sko. Nota parmaskinku, það er alveg rosalega flott og það er það sama sko. Þá notar við kannski tvær skinkur og svo bara vefum upp. Og það er alltaf rosalega skemmtilegt hráefni líka að vinna með. Við höfum þetta bara svona. Við leggjum svo kjúklingabringuna ofan á. Hérna er kannski gott að passa sig að maður sé ennþá að snúa henni þannig að sárið sé frá okkur, svo við séum ekki alltaf að opna bringuna þurfum að velta. Þannig að við séum ennþá að loka henni. Svo þessi gerir núna. Og sko, að þú talar um að hafa þetta sunnudögum líka, sko, að þetta, það er ekki, sko, þegar það komið svona mikið, komið fyllingur, komið bringun og komið beikonið, þetta er náttúrulega svolítið feitt, sko, en það sem er, að þú þarft ekki að heila bringa mann. Þetta er, þú kannski tekur, ef þú kannski með 6 manns í mat, þá þarft ekki nema kannski 4-5 bringur. Þetta er alltaf svona aðeins minna, tala ekki að þú ert með einhvern forrétt eða eitthvað. En það sem við gerum núna, við bara höldum aðeins við bringuna hérna, setjum hérna, bara draugum beikonið yfir og við bara rúllum þessu, það er gott að draga upp plastið og svo bara höldum við áfram. Þetta er skotelt og snirtilegt og flott. Já, þetta er eins og sér, þetta er nú nokkuð fljótlegt. Og hérna. Rosalega hjálplegur. Já, ég segi það, þakka þér fyrir kjærlega. Og við tökum bara næstu hérna á eldsnöggt bara. Og svo með eldurinn á þessu. Það er auðvitað að gera þetta hvernig sem er. Það er auðvitað ekkert mál að hendis á grillið. Auðvitað það er ekkert mál. Auðvitað beikonin getur verið svolítið laust í sér. Og þá er svona allur gangur á því hvernig fólk vil gera það. Ef það skiptir einhverju máli á annað borð, það sé laust utan á. Það er svona fyrir mittleti, þá hefur það ekkert að segja. En auðvitað getur maður getur eldað þetta fyrst í ofni, í plasti og svo framvegis. En það er nú kannski eitthvað sem við erum ekki að leika okkur heima með á sunnudögum. Nei, en sko,
ætlar þú að baka þetta svona og Ég hefði hugsað mér núna að setja í ofninn bara svona hálfklára þetta þar og þá bara því að það svo þægilegt þá man brennir ekkert og hann örugglega eldaður í miðjunni og svo framvegis þá bara setja þetta í ofninn svona tekið þetta út þegar ef við kjarnamæli þá myndi ég taka hann út í svona 68 gráðum kannski af því að hann heldur áfram að elda sig að liti við viljum náttúrulega ná honum í 72 og af því að við steikjum hann utan þá kemur extra hiti þar og þá heldur hann áfram og klárar sig þar Þannig að ég myndi segja það ef við erum í kjarnamæli þá það cirka svona 68 gráður ef ekki þá stillum við ofninn á 25 mínútur og bara kíkjum á þetta Já. Það svolítið þannig, þetta náttúrulega svolítið kannski touch en við svona hljótum að finna út af því og ef þetta ekki tilbúið þá bara heldum þetta aftur Já, það bara gett stórmál Já, spennilegir kokkar þeir skera stundum og kíkja sko Já, auðvitað Auðvita. Svo bara passa maður svo því að fela gatið sem að skar. Ég veit það. Þetta er bara jónin. Þetta er jónin, já. Og við gefum þessu 20 mínútur. Bjóðum alla velkomna í bragðgóða skemmtun hamborgarar, steikur, pítsur, kótelettur, djúpstektu fiskur og að sjálfsögðu krakka matseðil. Burgerinn Flatahrauni 5A, Hafnarfirði. MS Dala Ostar. Gott handbragð úr dölunum. Spiegelá. Hágæða kristalglös frá Þýskalandi. Heildarlausnir af glösum fyrir hótel, veitingastaði og gistiheimili. Pro Gastro. Allt fyrir eldhúsi. Í hverju eldhúsi eru vilk og vöflur staðalbúnaður, enda mest seldu vöflur á Íslandi. Hvað kjúklingur búin að vera lengi í opnunum hjá okkur? Hann búin að vera hérna núna í 20-25 mínútur og ég held nú, mér reiknum svo til hann að ég nú vera að detta hjá okkur bara. Það ekki bara kíkja á hann. Við bara skerum í hann og sjáum hvað hann gerir. Þetta lítur vel út. Þetta lítur tókul út hjá okkur. Þetta flott. Ég held að hljóta að vera í lagi. Hörðu, við bara prófum, það ekkert annað í stöðinni. Svolítið heitt. Já, passa fötana. Já. Og það sko auðvitað getur maður bara afgreitt þetta heilu eða hálfu eða hvernig sem er. Mér finnst alltaf skemmtilega svona hafa þetta í svona smá sneiðum. Sjá, þetta lítur vel út. Þetta er alveg keppnis. Er það ekki? Jú. Og þetta er eitthvað þessi réttum sem getur bara verið sko borið fram kaldur líka. Já, það er ekki títið fyrirstu. Ekki nokkur hluti. Bara jafnvel sem bara þunn sneið á snittubrauði, þá áttu komið í pinnamann. Já, leggja í hlaðborð einhvers staðar eða þú veist, vera í afmælisveislunni að leggja þetta á einhver salatbeð. Mjög stað. Ekkert að því, þú sér að þetta er bara mjög huggulega sér að safirinn ætta því og það hjálpar rosalega mikið að hafa rjómaostið þar. Ég veit að þetta má ekki en það bara, maður stundur stendst margir frestingur. Já, það nótt þannig. En nú er ég búin að búa til sellerótamauk og ég búin að rífa niður sellerótina. Auðvitað getum að bora þetta fram með hverju sem er, bara góðri kartöflumús, það er náttúrulega alveg kjörið. Og samanskapi er ég með brúna sósu og ég geri svona rauðvinsósu sem ég síðan auður rauðvin og er svolítið að dúla með þetta með hérna, kjúklingasóði og svo framvegis. En auðvitað gerir maður bara það sem maður er ánægður með sjálfur. Það er ekkert að því að gera bara góða sósu við erum sjálfur að gera
og svo bara þú veist hvað ert þú vanur að nota með kjúkling? Það ekkert af því að þurfum ekki að breyta öllu þó við séum prófa eitthvað nýtt. Sellerota músin, hvernig lagar hana? Ég tek hana sko í þegar ég búin að baka hana. Þá setja ég klára raunina að setja smá svona 50-50 rjóma og mjólk og síða aðeins upp á því svo. Og þegar það orðið svona alveg myrt í gegn og búin að drekka hann af vökunum, þá setja það í svona matvinnsluvél eða svoleiðis. Og ég vill helst sko fá hana svona mjúk eins og flauel, þannig að sé svona svolítið falleg. Já, og svo setja ég örlítið, ég set smjörbytt út í, ég set örlítið dropa sítrónu og salt. Og þetta eru einn ekkert mörg hráfni sem fara í, en þetta er alveg nóg. Og, hérna, og þetta gefur það skemmtilegt auka svona tvist. Og auðvitað getum að gert þetta hvernig sem er. Mér finnst nú bara svona, þetta við erum ekkert að vesenast mikið vita, við bara setjum þetta á diskinn hérna, getum dregið eitthvað til ef við viljum. Já, við erum í spariskapinu. Já. Við erum í spari. Er það ekki? Jú. Og svo er bara, þú veist, það er alveg nóg að setja kannski, ég veit ekki, þrjár, ef að segja, fjórar? Er það ekki bara alveg tilvalið? Það er ekki, ef þú er ekki borðað einn náðan, þá varum við góðir. Þá fæ ég þess að með þreifu. Það er nú fjór. Þetta lítur vel út. Það er ekki bara. Flott. Svo er ég með sellerirótina sem við vorum búin að baka líka. Og þar er ég bara búin að rífa hana niður. Ég reyndi bara tók af henni skinni bara með pillaða bara með puttunum. Já. Það var ekkert mál. Og svo við erum bara svo svona bara brýtur hana. Já, ég er ekkert alltaf að segja. Það er bara að brjóta hana niður. Þetta er allt jafn gott sama hvort að þetta er ostkvast eða ekki. Finnst það svo flott. Já. Ég er alinn upp á þeim tíma sem voru túnnera grænmeti. Já. Og það var 70% sem að sko notaði ekki. Já. Já, og þetta 100% sem er. Ég auðvitað er það alveg líka til í dag, en nú allt þetta með matarsóun og svo framvegis, mér finnst þetta bara óþarfi. Og hérna, við bara brjótum þetta og séum þetta svona skemmtilegu stærðum. Þetta er flott. Og þetta er rosalega heitt að halda á svona lengi. Það er svona, setjum á þetta smá sósu og það er eins og segir, það má vera hvernig sósa sem er. Sveppasósa væri náttúrulega mjög viðeigandi, það sem við erum með sveppi inn í og svo framvegis. En auðvitað er þetta bara undir hverju mönnum komið. Og við bara svona, setjum aðeins kannski í miðjuna, einn lítið hring. Ég erum þetta svolítið dúlulegt. Það er ekki. Og svo ætla ég að setja bara hérna örlítið, ég er með hérna einhverjar örlítið bara svona salat sem ég ætla bara að pínugrænt. Bara svona fyrst ég á það sko. Já. Það er nú bara svona fyrir þig sko. En hérna ég segir, það er ekkert nauðsynlegt. Og það má vera bara rúkólasalat eða eitthvað bara, þú veist, og eitthvað svona skemmtilegt. Og ég ætla nú bara eiginlega að afgreiða þetta bara svona. Smart, æðislegt. Nei, bara. Eigum ekki bara að hérna gera okkur glaðan dag og fara inn í sal og Það líst mér vel á. Hérðu, ég held á diskunum. Já. Ég stegi hana við þig. Ég kemur rest. Hérðu, þá erum við konni með veislunin í sal. Þetta lítur rosalega vel út. En það ekki, ef ekki bara láta vaða. Já, veist þetta svona heiðarlegur matur. Já, þetta er fá hráefni og hérna raunin lítið fyrir þeim haft. Og eins og segir, bara honest food, sko. Duxili kjúklingunum, beikunni og rauðinsnósan og með sellerótamúsinni, þetta passa svo vel saman. Já. Þetta er yndislegur matur. Oh. Og þess að segja, gaman að nota sama hráöfnið í bæði púrið og til hliðar. Maður þarf ekki að tæma ískópinn til þess að og vera nota endalaust af einhverju grunnhráöfnum. Segðu mér, byrju, hvar lærður? Ég lærði á Hilton Hotel, á Vox. Og hérna, hann er sennilega eini neminn á Íslandi sem hefur útskrifaður á næstu grösi. Ég kláraði þess að síðustu þrjá mánuðina mína þar, en annars lærði ég öll öðru leiti upp á Vox. Já, ég varst þá Kristján í Sæm. Nei, Sæmundur Kristján. Sæma Kristján, já, það passar, já, það passar. Yndislegu tími, ég lærði mikið þar og hérna, ég búið vel á þeim tíma sem ég var þar. Hann er prýðispiltur og frábær fermaður. Það vantar ekki til búið hann. Eru þú búin að vera víða, þú búin að vera ellendi svolítið? Já, ég búin að vera frá Íslandi í 7 ár. Í 7 ár? Já. Búin að vera svona aðeins að prófa og skoða heiminn og kanna. Og býttu, hvað er þetta búin að vera? Ég er kannski aðalega búin að vera í Noregi, búin að vera þar á nokkrum hótelum, en svona skemmtilegt kannski segja frá því að ég bjó í Núk í Grænlandi og var þar í hálft ára elda. Það lítur að vera spennandi tími. Það var mjög skemmtilegt tími og hérna, og bara það að fá að nota öðruvísi hráefni,
læra það að þurfa að panta með tveggja vegna fyrirvara því þú hleypur ekki búð eftir hverju sem er. Já, þú hleypur ekki bónus eða nei, nei, sko. Alls ekki sko. Það er náttúrulega langt að sækja mikið af grænmetinu og hérna og maður lærði fyrst og fremst kannski skipulag. En engu að síður var bara skemmtilegt að kynnast kúltúrnum og fólkinu og matreiðslunni. Hvað með svona hráefni eins og þú lítur að velda sauðnaut og já. Að haftirvil og eitthvað. Já, alkefuglinn og þetta allt saman. Já, þetta var mjög skemmtilegt og gaman sko að bera saman einmitt þetta sauðnaut sem hún færði eiginlega hvergi sko. Af því það er bara, bara grænlendingar nánast sem meira veiða þetta. Þó þessi nú einhvers staðar líka í Lapplandi. Það er einmitt að sjá þetta fitusprengda kjöt sem að kokkar elska þessa fitusprengingu þegar þú horfir inn í rauða kjöti og þegar maður horfir inn í þetta þá mann fallast bara hendur, þetta er svo æðislegt. Þetta er yndislegu matur. Bróður minn vann hann út um tíma og hann lýsti því þannig að það væri svo mjúkt kjötið, það væri eins og maður getur tuggið það með augnlokum. Það er svolítið þannig. Já. Þú veist ekki mynd á honum þannig að gera það. Já, ég gera það. Herðu, þetta er búið að vera rosalega skemmtilegu tími og ég hérna sko út af því að mér var kennt að ég mætti ekki sko tala og borða á sama tíma. Já. Að ég ætla bara að þakka fyrir mér núna og ég ætla sko dýfa mér alveg verulega ofan í diskinn og hamingju með allt saman. Þetta er frábær staður og hérna gaman að fá að koma. Takk að þið fyrir að koma. Það er rosa gaman að taka móti þér. Takk, nú borðuðu. Gjörðu það.